Arab Junta, building better Africa. Swerabanji ya Malawi inayosema Swerabanji chikao chino cha kumasana. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM. Muliko banji nonse moni wanga ndufuna upite kwa amabungwe onse talandra moni chikao cha masana kuno moni wanga ndufuna tupite kuche ku Malawi Fest landra moni nonse ku Malawi Fest nonse for Regions Organization talandra moni komanso Malawi Freedom Fighters talandra moni sinufuna kuiwala ledo lomwe radio station talandran mon nangan tramanja boys talandran manja luleya makatan mfumu ya ndodo talandran moni asiswe kuncheu talandran mon lighton mangochi talandran mon asimsokwe talandran moni nonse konse kumene moli Richard Pepo Steve Chimwaza komanso Nelson Kameja Aida Mazinga talandran moni. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM also iwala brother Salo talandran moni nanga anjanji kodi muliko kumene muliko talandran moni anjanji talandran moni. This is Comrade Ntanywa komanso sindikufuna kuiwala timu yonse ya Limpopo FM komanso magulonse ya Limpopo FM talandran moni magulonse ankanga zaona talandran moni komanso pacha pa Friends of Ntanywa talandran ison moni onse iwala for Regional Organization timu yonse talandran moni. This is Comrade Ntanywa chikao cha kumasana program yatu ya nkanga zaona moni wina upite kwa Mayanga mulibanji Mayanga kumene muliko talandrani moni. This is Comrade Ntanywa nonse mbumba ya Ntanywa talandrani moni konse kumene muli landrani moni. This is your own family Comrade Ntanywa nduna zonse zaboma mulandire moni ala Comrade Ntanywa lelo za Kalabanji nduna zonse zaboma ma MP nonse talandrani moni konse kumene muli. Pomaliza ndinene kuti Malawi nonse konse kumene muli landrani moni. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nzanu wajantoliro hii vuto lake ndirama advisors vuto lake ndira anthu kunama anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana iniwe bwana Chagwera bwana Malawi akukukonda alikwambi atu wabiridwani Tijibozi mwezi lukukugwira kozi lukukuipana nikono nilumango kumenya babuno bu limene akumpa ulira rujiri Chagwera rukubia hizi siku awele kuchokera kusaji bakana kuchitimba goda bakana kujiji libandu nilandoi bakaviri inuyo mundu wakula kujali libo vita mutalinga mulungu akuendele baba dera ukammenyeza kocho chitindu vita ngoma vita wajantoliro alubagozala ngome hii wajantoliro koma ligumva kuko
My brother Wabakiri TV Landra Nilson Moni sininga kuiwala iwe ndio ndaiwala china chili chonse. Wabakiri TV da Landranso Moni. This is Comrade Tanyo hapa Rimpopo FM. Program yanga chigao cha kumasana kuno akundipasa ndi Dr. Yoko ameniwa aukalira ku Kasungu. Nambala yao 098053115 098053115. Dr. Yoko nonsa amene mufuna mangwala azisamba tapesa ni Dr. Yoko. Dr. kodalilika ka muna anthu anakupanga ni chipongwe ka mufuna kusirika tupi ka mufuna kusirika makola anu kapitani mukapezi Dr. Yoko. Komanso kuli Dr. Lake amene akupezeka ku Durban. Nambala yao 07437803321. Dr. Lake akupezeka pa 07437803321. Inonso nonsa amene muli ku Jamestown tapeza Dr. Alfie Chimera amene akupezeka pa nambala iyi 064-128-2423 064-128-2423. Futo lina lililonse tangu aimbirani akuthandizeni kamunachosedwa ntchito mufuna mbwerereso ntchito mayankhulo ndi amenewo. Rimpopo ndi Comrade Ntanywa chigawo cha kumasana. Umamera amafika kumfuzu kuendetsa ndegeo sadati kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene nalini kumzuzuko. Kodi yomwe simaoneka bwino ni ndegeo kapena malo ufuna kutera ndegeo. Ndikuthamangira kumene kundi kumulanje kumene ndikuthamangira ndi kumulanje kuchitika zinthu zonyasa. Ndimafuna ndipemphe au nduna wa zachitetezo ngati ndikotheka mukuyenereka kuthamangira kuja kumulanje kudera limeneli timati kwantira manja. Dera limeneli timati kwantira manja. Choncho ndimafuna utenga upite ku polisi. Utenga umenewu ndikufuna upite kwa wankulu wa polisi aluhanga. Polisi yapa polisi yaku Ntramanja unit ikulephera kugwira ntchito yake. Polisi ya Ntramanja unit ikulephera kugwira ntchito yake. Choncho ndimafuna ndipemphe aluhanga achisale komanso ndipemphe mukito kunena kuti tathamangani kwa Ntramanja kumene kundi ku mulanje. Dera limeneli lili pakati pa Chinakanaka komanso Mkando. Dera limeneli lili pakati pali police unit imene ikutchedwa Ntramanja. Ntchito ya police unit imene isikudziwika. Kwachitika ma incident pafupifupi 4 a police kuuzidwa sakumapita kukachita attend. Ndeti mafuna mukatifusire a police amene ali pamene pawa kapena mwasamusepo chifukwa zukanga zimene zikuchitikazo iwo akuzidziwa. Pa police unit kwa Ntramanja kumene kuchitika zinthu zodabwitsa kwambiri. Kangapo konse kwapezeka munthu atadulidwa ziwalo, anachosedwa maso, maliseche komanso mano. Kwapezeka munthu atakwiriridwa munda. Kwapezekanso munthu
winaso atamwalira wamwalira pafupifupi anthu 4 koma chodabwitsa ndichonena kuti anthu aderali akanyamuka kupita ku polisiku apolisi sakuathandiza, akanyamuka kupita ku Luchenza akuluchenza akwauza zonoti mubwerere ku police unit ya kwanu mukapange report. Ndeti mafuna tidziwe anthu akutha mosadziwika bwino. Choncho ni mafuna ndipemphe aluhanga komanso ni mafuna ndipemphe achisale amukito kunena kuti tathamangani mukathandize anthu amenewa. Anthu akungotha ngati makoswe, akungotha ngati makoswe kuti aikidwa mankhwala. Choncho chitetezo dera limeneli chikuperewera. Apolisi ali kumeneko sitikudziwa kunena kuti munatumiza kuti azikagwira ntchito kapena asingokhalira kumango mwamowa m'mamizi chifukwa nthawi zonse angopezeka ali pachinakanaka kumwa mowa. Ndesi tikudziwa aluhanga pepani anthu akungofa dera limeneli la Nthiramanja. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti muthamangire kumeneko. This is Comrade Tanyiwa pa Limpopo FM. Ndifuna ndithamangire kumachinga kumeneko ndi kwa TA Chikweu kumeneko ndi Machinga South East. Kumeneko kunali masankho a ADC. Masankho a ADC atachitika kwapezeka zonena kuti Aumali Sungani nda amene awina masankho amenewa. Koma Malawi ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu ena oipa mitima akufuna kumpondereza Umali Sungani. Ngani yake kunena kwake kuti ndolumala. Anthu mene amaponya mavoti yawo kumvotera munthuyi anaziwa zonena kuti munthuyi ndolumala. Koma ndi chifukwa chani anamvotera ali ndi kuthekera kunena kuti ntchitoyo akhoza kuyigwira ndipo anthu akhoza kukondwa. Ndende mafuna ndiyankhule kunena kuti anduna amene mmaona samaunduna apakati pa ucheni ndi pakati pa ucheni. Comrade moti pakati pa ucheni tinena choncho apakati pa ucheni ndi pakati pa ucheni. Maunduna amenewo mukuyenereka kuti mutithandizire ngati anthu akuderaku anansankha Umali Sungani akuyenereka kukhala mtsogoleri kumeneko osati chifukwa chonoti ndolumala. Kukhala munthu osaona chisakhale chifukwa, kukhala munthu alubino chisakhale chifukwa, komanso kukhala munthu osauka sizingapangise kunena kuti iweyo anthu asakusankhe. Koma umunthu ndi chikhalidwe chako ndi chimene chimapangisa kuti anthu akusankhe. Choncho ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti umunthu wa umali ndi umene wapangisa kuti anthu akuderako asankhe. Choncho tufuna mutithandizire akunduna umeneyo woona zosiyana pakati pakuti ndi pakati pakuti. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Palagaluena kutsholo kwa TA Nseta aba matumba afetereza 9 agalo amenewa ndi mafumu awa. Muti yankhulisa audio tu mafumu, muti yankhulisa audio chimene mukutengera fetereza wamphawi ndi chani.
afumu ana malibere na malibere na magonya afumu amenewa ndi ata a group Savala anthu amene wawa abafetereza matumba 90 agalu amene wandikwacha agalu chifukwa chonoti alibe cha umuntu ndomwe wanso mafumu amenewa kukachitika maliro ngati sathikiridwa sima ya nkhuku amakwiya chifukwa chani simunaphikeko sima ya nkhuku lero mukatenga matumba 90 afetereza amene anthu ena 90 akanapeza nawo mwayi ndikuthira mmunda kuti kukachitika maliro muzikanyindula bwino nkhuku zimene mmakadya ku maliro zija mafumu ino mutiyankhulisa udioto ndimafuna ndipemphe benipiri amene muli a local government chonde pakufunika maphunziro mafumu mwapangire maphunziro mwauze ntchito ya ufumu mwina anthu sakuidziwa sikumabera anthu osauka yayi kufunika maphunziro apaderadera amafumu ku Malawi chifukwa zikuoneka kuti mafumu ambiri ndokuba kaya ntengera chakwera kaya banji kaya chigawo chakumasana kuno ndati ndipemphe mabungwe onse chigawo chakumasana kuno ndafuna ndipemphe mabungwe onse ngati Malawi First, Malawi Freedom Fighters, Four Regions Organization, CDED ndi mabungwe ena amene mwina sinachule komanso Radio Lomwe, Mtramanja, Radio Limpopo FM ndimafuna chigawo chakumasana kuno ndipemphe kunena kuti anthu inu ngati ndikotheka ndimafuna ndimvese bwinobwino tikudziwa mitima yathu ndiyo wawa titamva kunena kuti Mai Mere na Vicha anakakumana ndi anthu ena amabungwe ambiri anapya mtima ndipo tamva ma audio osiyana anapya mtima kwambiri kunena kuti zona ifeyo amabungwe ife tikugwira ntchito yotamandika dziko likuziwa Mai na Vicha angapange zimenezi ndimafuna ndibwere ifeso ali Mpopo tinali amodzi okupya mtima koma timafuna tipange kafukufuku titapya mtima uja sitinangokhala pansi yayi komabe tinapanga zonena kuti tipange kafukufuku tipeze chachitika ndi chani kuti Mai na Vicha akapezeke kumalo amenewo Amalawi amabungwe a HRDC ndi ena anapanga mkumano wawo kumangochi anakonza mkumano wawo umene anakakumana kumangochi atakonza mkumano umenewu anthu aja chimene anaganiza ndicho aitana Mai Mere na Vicha malinga ndi unduna wawo ndipo Mai Mere na Vicha nawonso anali wozisimuka atakafika kumalo kuja ndikukapeza kunena kuti kuli ma members a HRDC amafuna anyamuke achokeko koma anali atafika kale akhala pansi potembenuka chonchi akona HRDC atere mbali ina HRDC ndituluka bwanji zinakanika
tenta akhululukira amayi mmeri na vicha siwo amene anayitanisa mkumano umenewu komano mkumano umenewu anachita kuyitanidwa kukakhala ngati guest of honor choncho tenta akhululukire sikuti iwo wanda amene anakonza chikonzerochi mwina kutsogoloko akhoza kuzakonza mkumano wina azakumana nanu amabungwe azanga ndiye tenta akhululukire amayi na vicha iwonso nawo ndokhumudwa ndi ozizwa kumva ma audio anthu mmene atulukira atangopita kumangochi choncho nawonso anali odabwa ndi ozizidwa atakafika kumalo kucha kukapisa kuti anthu ena mwa iwo ali kumene koko ndadani akunena kuti mayi na vicha azayesesa kunena kuti ngati pali zokambirana za amabungwe azayesesa kupanga dongosolo ndikuyitana mabungwe ena kuti tateni tikhale pansi tione kuti kodi tsogolo la zikoli liyende bwanji kodi ma activists kodi mabungwe mutithandizire bwanji kuti bomali liyende bwino Peter Mutharikayi ayendese bwino mofewa zimene zozo akakakhala pansi kutsogoloku azatha kutero choncho amalawi ndafuna kukuwuzani komanso ma activists azanga komanso mabungwe ena onse kunena kuti tenta akhululukira amayi na vicha siwo amene anapanga mkumano koma anangoyitanidwa unfortunately pokafika kumene kucha ndi pamene amakakumana ndi anthu amene sanayeneka kuti akanathaso kuti iwo aone. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM pamene tili mnyengo ya Christmas tere pang'ono. Comrade Tanywa tikumaneso chikao china ndili ndi nkhani zina zoti amalawi tigawane.